Selamat siang teman-teman. Hari ini mau mengerjakan anakan lovebird ya. Ya perkiraan tuh mau panen antara besok lusa lah. Dan kan kerja, jadi nanti aja lah. Tanggung mau panen juga. Sekarang coba dulu jalurnya. Nah, yang kita cek itu yang mau cek yang produk ini ya, ini dari indukan Biola PB sama Biola Pio. Bismillah. Alhamdulillah teman-teman udah pada gede tuh ya, mungkin besok lusa lah panennya biar tenang juga suasananya. Kayaknya warnanya Biola Pio sama Biola Cream ya, cakep banget tuh warnanya. Ikutin terus ya sampai panen besok lusa. Oke, terima kasih teman-teman.